mae rhaid ni gael gwirfoddolwyr fel rhan o'r menter neu fel all. Fysa ni ddim yn rhan o'r gymuned. Dwi'n ar y bwrdd cyfarwyddwyr ers rhyw 10 mlynedd rwan yn falch iawn o'r cyfle cael ei wneud i gyfrannu at gymdeithas i wneud gwahaniaeth. I radda, efallai gweledigaeth Huw Prys o Cadeirydd presennol oedd cael adeilad i ni. Dwi wedi cael lot o help gyda fo efo'r prosiect yma, a yn yr darn dwytha yma, pam da ni wedi symud i mewn, felly mae nifer o'r gwirfoddolwyr fel Tex a Ian Jenks wedi bod mewn yn helpu ni efo jyst o gwaith ymarferol o beintio, gosod lloriau ac yn y blaen sydd wedi bod yn help garw, a mae'n arbed pres i ni allu wario ar bethau eraill mwy arbenigol sydd angen i edrych ar. Mae'r flwyddyn dwytha yma wedi bod yn flwyddyn gyffroes iawn i ni fel Menter Iaith Conwy, gan y bod ni wedi llwyddo i brynu adeilad, hen adeilad Banc Regis BC ar sgwar Llanrwst. Mae'n un o adeiladau mwyaf trawiadol Llanrwst, a ni wedi bod yn wneud o i fyny. Dwi'n falch iawn o'r cyfle i wirfoddoli. Mae o'n ffordd i bobl mewn gyfrannu at gymdeithas teimlo bod nhw'n gwneud gwahaniaeth. Ond sa'n bwynt i'n bersonol, mae o'n gweithio yn dda